Me oleme täna kogunenud siia selleks, et rääkida siis Vabariigi valitsuse korralduse munitsipaal harjutusvälja laiendamine planeerimisseadus kohaldamata ja Natura asjakohase hindamise algatamine eelnõu ja seletuskirja avaliku väljapaneku tulemustest. See oli iselgu planeeritud toimuma 29. augustist 18. septembrini, aga esitatud ettepanekute põhjal pikendati ettepanekute esitamise tähtaega 20. septembrini. Märkustest ja ettepanekutest oli asjasse mitte puutuvaid 33%, küsimus oli 6% arvestatud ja osaliselt arvestatud ettepanekuid, mis olid eelnõus juba eelnevalt arvestatud, oli 32% ja mitte arvestatud ettepanekud oli 29%. Et pilt selge on, siis asjasse puutuvatest ettepanekutest arvestatakse 53% ja ei arvestatud 47%. Mis puutub nüüd kõiki neid küsimusi, siis need töötati läbi kõik, olenemata sellest, kas küsijal oli selgelt tuvastatud huvi harjutusvälja laienemise osas, ehkki haldusmenetluse seadus kohustab käsitlema vaid huvitatud või õigustatud isikute arvamusi. Laekunud arvamuste kokkuvõtted ja vastused avalikustatakse ja loomulikult ka kõik see, millest siin täna räägitakse, saab samuti olema avalik. Tulles nüüd tänase põhiteema juurde, siis tahaksin öelda teise aitäh ja tänusõnad nendele inimestele, ettevõtetele ja organisatsioonidele, kes tegid meile ettepanekuid. Need ettepanekuid, nagu te kuulsite, Kalevi suust oli erilaadilisi, aga oluline, et need ettepanekud tehti. Tahan tänada selle eest, et nendes ettepanekudes oli väga palju konstruktiivset tagasisidet ja nii palju kui tõesti võimalik oli, on olnud võimalik ka need ettepanekud arvestada, kas siis täielikult või osaliselt. Ja ma usun, et nende järgnevate minutite tundide jooksul me saame siis ka arutada nende küsimuste ja vastuste üle või nende teemade üle, mis siis tõsteti. Üks ei muutu. See, et Eesti kaitseväel on vaja harjutusalased. Ja ilma harjutusalad, et meil ei ole võimalik Eesti kaitset üles ehitada, mitte midagi ole teha. Ja kindlasti me jätkame, ma saan seda ka lubada, et me kindlasti jätkame kõiki neid tegevusi, et kohalik kogukond oleks kaasatud ühest küljest, teisest küljest, et need võimalikud häiringud oleksid võimalikult minimaalsed. Nendest me räägime ka siin ja õigemini eksperdid räägivad, kuidas on võimalik kõiki neid häiringud vähendada. Aga kui ma vaatan seda, mida ma olen teinud keskpolügoonil, millised on olnud keskpolügooni ümbruses olevad piirkondade arendused ja arendud, siis tegelikult on olnud seal küll kinnitus sellest, et on võimalik päris kenasti kaitseväel ja inimestel üheskoos toimetada ühes piirkonnas nii, et kõik saavad hakkama ja kõikidel on võimalik oma tegevusi teha nii, et üksteist mitte ei segata, vaid ollakse üksteisele toeks ja üksteisele kasuks. Nii et ma väga loodan, et see tänane arutelu siin on väga konstruktiivne asine, sellepärast, et see on see, mida me täpselt vajame ja see on võib oluliselt. Kõik algab ohust. Kui me elaksime nagu suures rahumaailmas, siis ei oleks meid vaja. Kahjuks tänapäeval ei ole see nii ja me peame tõdema, et meie suur idanaaber naabritele ei tule üllatuseks, vaadates viimase 10 aasta juhtumeid, mis ta on oma naabritega teinud. Ja see, et Venemaal on ambitsioon taastada oma kunagine impeerium ja sarnased piirid, seda on ta selgelt väljendanud oma riigi julgeoleku dokumentides avalikult välja öelnud. See ei ole mingi saladus. Ja see on ka see, mida nad praegu teevad.
oma teiste naabritega. Me oleme näinud, mis toimus Gruusias, kuidas nad võtsid sealt osasid. Me oleme näinud, mida nad tegid Ukrainas ja mida nad praegu teevad Ukrainas. Sõda käib juba teist aastat. Neil on ambitsioonid. Ja teine mure meie idanaabriga on see, et me päris täpselt ei tea ja ei saa aru, miks ta teeb ja kuidas ta otsuseid langetab. Ta meie jaoks ettearvamatu. Kui vaadata sõjalist perspektiivi, siis ei olnud mõistlik tal üldse Ukrainasse sisse tungida, vaadates jõudude vahekordasid. Ometigi ta seda tegi. Ja täna on seal sõda käib. Et me ei saa nagu lõpuni kindlad olla, et see, et siin on liitlaste väed, et me kuulume NATO-sse, et see on nüüd igavene julgeoleku garantii. Me peame ikkagi olema valmis ka nendeks valearvestusteks tema poolt ja olema valmis ennast sõjaliselt kaitsma. Ja kui me vaatame seda, kuidas ta sõdib, siis see on sarnane taktika, mida on kasutatud juba aastasadu ja eriti teises maailmasõjas. See on massiline inimeste ja tehnika nii-öelda saatmine kaitsva poole vastu. Sadu sõdureid iga päev selle sõja jooksul kukub ja ta ei hooli sellest. See on tema taktika. Nüüd meil ei ole nii palju inimesi. Me väärtustame oma sõdurit ja me tahame, et me tuleksime kõik tagasi, kui me peaksime sõtta minema. Selleks me peame olema paremad, me peame olema kiiremad, me peame olema täpsemad ja paremini ka varustatud. Kvaliteet on see, millega meie peame olema temast üle. Nüüd, mis meil täna on? Teine brigaad on kerge jalaväe üksus. See tähendab seda, et meie peamine võitlusesse minemise vahend on veoauto. See ei paku palju kaitset meie sõduritele. Tulevikus me tahame selles osas paremad olla. Samuti meil on olemas juba päris palju ja väga head relvastust. Me räägime raske kuulipildujatest, tankitõrje granaadiheitjatest, miinipildujatest. Meil on ka haubitsad olemas, tõsi küll, järelveetavad, mis tõttu meie manööverdatavus on väikem, ei ole nii hea, kui ta võiks olla. Ja kui me vaatame, mis me saame täna Nursipalu harjutusväljal teha, siis kõige suurem üksus, millega me saame seal kokku harjutada, on kompanii, mis tähendab cirka 100 inimest. Pataljonis me räägime 7-800, kogu brigaadis cirka 5000 inimest. Kui me tahame olla kvaliteedis paremad kui vastane, siis kogu see meeskond peab koos kokku harjutama, koos sõdimist harjutama. Ma olen toonud varem seda näidet jalgpallist, et selleks, et kogu meeskond, 11 meest, oskaksid kokku mängida, peavad nad seda ka harjutama. Tänapäeval võrdlust tuua, siis me oleme harjutanud ainult kaitseliini, ainult ühes väljaku otsas ja me ei ole saanud ka vastasega siin mängida. Kui me tahame, et meil oleks nagu hea võitlusvõimeline meeskond, siis meil on vaja harjutada suuremate üksustega, pataljonidega ja kõikide brigaadi vahenditega, mitte ainult jalaväelasega. Me räägime siia, et peavad ka sisse tulema pioneerid, suurtükiväelased, õhutõrjujad, ka õhutoetus, ka liitlaste üksused, sest et me oleme küll äärmiselt otsusekindlad ja võitleme hästi, aga liitlastega oleme me veel tugevamad. Nii et tänased harjutusvõimalused on piiratud ja tegelikult ei vasta kaitseväe tänapäevastele nõuetele. Me oleme edasi arenenud. See, mis oli 20 aastat tagasi piisav, see täna enam ei ole piisav. Kui vaadata nüüd tulevikku, missugune saab olema teine brigaad
juba mõne aasta pärast. Ta saab olema manöövrivõimelisem. Juba järgmisest aastast hakkame ümber relvastuma soomukitele. Eks siis edaspidi, me ei lähe lahingusse ainult veaautodel, vaid me läheme sinna soomukitel. Meie inimesed on paremini kaitstud. Ja samuti need soomukid on varustatud relvasüsteemidega, mis annavad meile rohkem tulejõudu ja tagavad meie inimeste parema ülesande täitmise. Teine asi, tuletoetus. Teine brigaad saab ka endale liikursuurtükid. Manöövrivõimekus suureneb ja ka nende killukaitstus suureneb. Ja nendega on vaja jalaväelastel koos harjutada, sest et ega suurtükk ei tegutse üksi ja jalavägi ka, kui ta üksi tegutseb ainult, siis temast on vähem tolku, kui kogu see meeskond kokku peab mängima. Need mitmed olulised võimekused, samuti siia juurde veel tuua tankitõrjevõimekus. Ja meil on täna ka tankitõrjeraketid, aga tulevikus saavad meil olema võimekamad, mis lasevad kaugemale, lasevad täpsemalt. Ka nendega on vaja harjutada. Ja samamoodi meile jäävad need samad miinipildujad, mis meil on ka täna. Ka nendega meil on vaja harjutada. Nii et kui kokku võtta, siis brigaad läheb paremini manöövertamaks. Tema kaitstus suureneb ja tema tulejõud ka suureneb. Aga selleks, et me võimaliku sõjakorral oskaksime seda kõike maksimaalselt ära kasutada, ongi meil vaja harjutada. Kui vaadata täna, on Nursipalu harjutusvälja suurus cirka 30 ruutkilomeetrit natukese peale. Ja me saame seal teha ainult üks kompani kaitses. Meil on pataljonis 4 kompanit tulevikus. Need on vaja kokku harjutada. Tulevikus selleks, et kogu pataljon saaks manööverdada ja harjutada ühe meeskonnana tegutsemist, oleks vaja tegelikult cirka 100 ruutkilomeetrit. Täna me saame teha kompani kaitsel lahinglaskmisi, eks siis harjutada päris moonaga, kuidas me sõja ajal sõdiksime. Tulevikus me tahame harjutada ka rünnakut, sest ainult nagu kaitsel olemisest ei piisa, et võita sõda. Selleks, et rünnakut harjutada, on meil vaja vähemalt 3 korda suuremat laskevälja. Kui arvestada sisse kõik relvasüsteemid, erinevad ohualad. Kui me hakkame ja harjutame selle varustusega, nende soomukitega, see tähendab manööverdamist. Meil on vaja rohkem tulepositsioone. Kaitses me oleme staatilised, rünnakul me peame liikuma. Ja sellepärast on meil vaja ka rohkem seda harjutusvälja, rohkem erinevaid positsioone, sihtmärgi alasid. Sest et tulevikus ikkagi, kui me tahame lahinguväljal ellu jääma, me peame olema liikuvad. Ja kui me jääme seisma, oleme me vastasele sihtmärgiks. Need on need peamised punktid, mida ma täna siin praegu välja tooksin. Miks on vaja kaitseväel edaspidi ja ka teisel brigaadil harjutamisvõimalusi. Ja veel kord mainin siia juurde ära, me ei harjuta sõjapidamist ainult üksi. Meil on vaja liitlaseid ja täna nad on juba meil siin, ka Lõuna-Eestis, Taara linnakus. Ja nad jäävad siia ka edaspidi, et me oskaksime ka liitlastega koos harjutada, koos sõda pidada. Peame ka rahuajal koos nendega harjutama. Selles suhtes on igati loogiline ja mõistlik, et me oma harjutusväljade arendamisel arvestame ka nende vajadustega. See on meie enda huvides. Siis me oskame paremini sõja ajal teine teisega koos vastase vastu võidelda. Kas te võiksite palun välja tuua konkreetsed numbrid, mis on Eesti armee sõdurite number ja mis on Vene Föderatsiooni sõdurite number? Väga hea küsimus. Ja tankide number ja edasi. Et selles, mis me räägime siin üks-ühele võitlusest. Ei, kinna rünnakule on vaja üks viiele vaenlase vastu kaitset. Minna rünnakule. See on juba 14. sajandist teada. Nicolas Machiavelli ütles selle välja, kelle põhjal on sõjandus välja kirjutatud. Küsimus peale teema. Hei. Me langeme oma ajakavast lihtsalt niimoodi välja.
ma jään siia ja olen valmis nendele küsimustele vastama. Aitäh teile. Ja palun teeme nii, et laseme kõigepealt ettekandjatel ära rääkida, siis on küsimus ka aja. Nõuame hääletust! Kaitseväele harjutusväeleks sobima, siis lõppu jäi meil kaks ala, üks on Nursipalu, teine on Orava. Ja miks see valik osutus Nursipaluks on see, et Orava harjutusväele lihtsalt ei oleks täitnud neid eesmärke, mida kaitseväel on vaja üheks harjutusväeleks. Ma saan aru, kõik ütlevad, et me ei analüüsinud põhjalikult Oravat. Ma saan selle üle kingitada. Eelnõu ajal me tegime uuesti selle protsessi läbi, vaatasime Oravat, vaatasime, kas seal on võimalik viia läbi pataljoni manööver laskeharjutusi ja ei olnud. Miks ei olnud? Küsimused esitame pärast, nagu me alles kokku leppisime. Ja miks te arvate seda, kui kaitsevägi on esitanud meile oma vajaduse, me hindame seda vajadust, me analüüsime, otsime parimaid kohti. Miks te arvate seda, et Orava oli parim koht? Ei olnud, ei olnud. Kui Orava oleks olnud parim koht ja me oleks saanud tagada kaitseväele neid võimalusi, väljaku võimalusi seal, siis me oleks Orava valinud. Aitäh! Ja ma räägin teile täna peamiselt neljast küsimusest. Katan suures plaanis neli küsimust. Esiteks, mis saab edasi? Teiseks, räägime kompensatsioonimeetmetest. Kolmandaks küsimused, peamised küsimused ja nende vastused. Ja tegelikult tänased kõik sõnavõtud on üles ehitatud selle põhjal, et kõige levinumatele küsimustele anda juba ette vastused,
mis koos selle paberiga, mis on jagatud, eesmärk on siis kiirendada, anda vastused juba ette ära selleks, et võimalikult paljudele küsimustele just vastata. Ja aitäh selle sissejuhatuse eest, mis puutus avatud menetlus, avaliku istungit. Rõhutan, siin on mitu elementi, kus üks asi on see, mida seadus nõuab. Teine on see, mida meie oleme lisaks teinud selleks, et tagada peamist eesmärki. Et kõik inimesed teaksid, mis toimub ja et kõik inimesed saaksid kaasuda. Näiteks seadus eeldab, et on vajalik avalikustada see teade ühes üleriigilise levikuga ajalehes ja ühes kohaliku levikuga. Tegime kahes, just selle põhjusel. On võimalik kooskõlastus teha kahe nädalaga. Pikendasime teie ettepanekute põhja samal eesmärgil. Kõik selleks, et ta oleks, see protsess oleks võimalikult avalik. Aga minnes nüüd edasi selle küsimuse juurde, et mis saab edasi. Täna on meil avalik istung, seejärel see eelnõu esitatakse valitsuse istungile. Ja valitsus esiteks laiendab harjutusvälja juriidilise piire. Ehk siis, kui see istungil heaks kiidetakse, siis harjutusväli juriidiliselt kehtib nendes uutes piirides. Siit edasi tegevus on jaotatud kahte etappi, kus esimene etapp on ehitustööd piiratud mahus ja harjutused piiratud mahus. Teine etapp on siis ülejäänud ehitustööd ja kõik harjutused siis täies mahus. Ja nende kahe etappi vahe on see, et milleks on veel vaja põhjalike mõju-uuringuid läbi viia, eelkõige siis suured relvad, sellised alad, kus näiteks on loodusliikidele suurem risk. Ja seda niimoodi need tegevused on ette nähtud ja mis juhtub pärast heakskiitmist, esiteks siis esimese etapi tegevused algavad kohe. Seal, kus on vaja täiendavaid lube, need muidugi enne taotletakse, et enne ühtegi tegevust ei tehta, kui selle tegevuse jaoks on enne luba vaja. Üks näide on siis raie luba, kui see raadamine toimub piisavalt suures mahus. Ja teise etapi osas algab siis ettevalmistus, mis see tähendab siis erinevate mõjuhinnangute läbi viimist. Ja kui need on läbi viidud ja valitsusele antakse veendumus, et ka selles ulatuses võib ehitada ja võib harjutada, siis valitsus kiidab selle teise osa heaks. Ja see kõik muidugi toimub paraleelselt kinnistute omandamisega. Ehk siis kui valitsus selle eelnõu heaks kiidab, siis see muidugi veel ei tähenda seda, et kui mõni kinnistu, mis on täna inimese omandis, et seal kuidagi hakkaks, keegi tuleks uksele koputama, et me täna tuleme harjutama. Ei, omandamine toimub muidugi enne kokkuleppel siis omanikega, nagu seda on teinud sinna tehtud. Nii palju siis protsessist. Ma kirjeldasin seda tegelikult üldistatuma, et detailsemalt on see kirjas sellel paperil, mis teile on jagatud ja hea meelega küsimuste voorus vastan täpsemalt, kui teil küsimusi selles osas on. Järgmiseks kompensatsioonimeetetest. Käin need lühidelt üle, aga tegelikult avalikus ruumis on juba teada, et arvestades, teadvustades, et harjutusväljal on mingisugune kahjulik mõju, teadvustades, et see tegelikult on inimeste panus, et nende kodukohta harjutusväli tekib, siis on vaja seda kompenseerida. Ja see kompensatsiooni pakett koosneb kolmest meetmest. Esiteks siis investeeringutoetus kohalikele omavalitsustele kokku 10 miljoni euro ulatuses. Teiseks harjutusvälja häiringu määrus kohalikele omavalitsustele nii siin kui ka teiste harjutusväljade ümber. Ja mõlemad need lähevad küll kohalikele omavalitsusele, aga muidugi mõeldud selleks, et kohalik omavalitsus saaks kohaliku elukeskkonda parandada. Ja kolmandaks siis otse investeeringutoetused eluruumidele. Ja ka selles osas, kui on detailsemid küsimusi, mida saaks täpsustada, siis jääme ka täpsustama. Ja nüüd ma lähen siis küsimuste juurde, mis ei ole eelnevalt kaetud, mis me vaatasime, et mis olid levinumad tõstatatud küsimused ettevõttud. Esimene, mis juba varakult tehti ja panime kiirelt tähele, oli see, et inimesed ütlesid, et kaks nädalat on liiga vähe aega. Mis on alusaadav? Kaks nädalat tuli sellest, et tavaliselt valitsuse õigusakte esitatakse teistele asutustele kaheks nädalaks. Nendele asutustele, kes tihti kaas vastutavad sellest, peavad kaas ja süvitsi läbi töötama. Aga aitäh teile selle kiire märgutuse eest, et oleks vaja lisaaega,
sisuliselt kahekordistamisena, seda tegelikult oli siis 12. septembrin alguses kaks nädalat ja siis liitsime 13 päeva juurde. Ja saime täiendavaid küsimusi, aga nendest. Oli algne tähtaeg 12 ja see oli 12-25. Kui te saate mulle tuua pärast näidata, kus see info niimoodi välja jooks, siis ma väga tähelepanekult tahaks seda vaadata, aga võimalus oli läbi valt 25. Nii et kui see jõudis osade inimesed hiljem, siis seda on kahju kuulda. Ja ma loodan, et me nägime, et sai täiendavaid vastuseid ka selle aja jooksul, kui oli 25. Ma saan aru, et osad paljud jaoks nad ütlete, et ka sellest ei piisa. Ja sellest on aru. Aga kui teate eelmõttes kõnevat sõnavõttes, siis me peame seda riigikaitselise vajaduse ja ohu tempot arvestama. Nüüd järgmine küsimus oli, mis me saime ka mitmes kohast, meid mõnevõrra üllatas, kehtiva harjutusvälja õiguslik alus. Igaks juhuks kordan faktid üle. Nursipalu harjutusvälja väli on õiguslikult kehtiv. See siis asutati relvaseadus alusel 2008. aastal, valitsuse korraldus nr. 79 sellest aastast saate riigiteatajast kõik veenduda ja kõik tegevust tehti siis vastuvalt seni siis kehtinud õigusaktidele õiguspäraselt. Kui ajada täna planeerimisseaduses näpuga järgi, siis mitte sellepärast, et planeerimisseadus kehtestati hiljem. Nüüd põhiküsimus, mis on juba sisuliselt vastatud, aga katan natuke õiguslikumalt, on, et miks me planeerimisseadust ei kohata. Ja tegelikult juba põhjendati seda sõjalist vajadust. Natukene õiguspoolelt täiendan, et oli ka eelnevalt õiguses võimalik, et teatud juhtudel me arvestame sellega, et mingi objekt on riigile nii oluline, et see tuleb kiiresti valmis saada. Ja see aasta siis täiendati seadusandja andis mandaadi siis relvaseaduse täiendusega, et harjutusväljad teatud konkreetsete tingimuste täitmisel on sellised objektid. Ja need tingimused on täna täidatud. Ja see peamine mõte selles on see, et meil lihtsalt ei ole aega nii kaua kui oodata, et vaenlane on täpselt piiri taga. Sest siis, kui me hakkame seda planeerima ja arendama, kui vaenlane on piiri taga, arvestades, et harjutusväli arendus võtab kaua aega, siis oleme me lootusetud hiljaks jäänud. Ja nii kahjuks lihtsalt on. Järgmiseks, võib-olla täienduseks, siit tuli lisaküsimus, et kas see hästi relvaseadus, aga et kas see on ka põhiseaduspärane. Muulgas, kas on põhiseaduspärane see inimeste kodude riivamine, arvestades, et mitmeid kinnistud on harjutusväli piirides. Kas on põhiseaduspärane, et kohalikel omavalitsustel ei ole nii pikalt võimalik aega kaasa rääkida kui tavalises planeerimismenetuses. Ja siin vastus algab sellest, et mida see põhiseadus kaitseb. Ja põhiseadus järgi riigi esmane ülesanne, nagu tegelikult kõikides riikides, on tagada oma inimeste ja ühiskonna kaitse vaenlase eest. Päeval on inimeste vahet, kas Eestis on seda tema kodu pikali või Venes on see, et aastat tema kodu pikali seda kongi vahet. Me võib-olla elame... Õige! Faktiliselt, nii palju kui infot järjest tuleb, on näha, et nende inimeste kinnistute eest need hüvitised on sellised, nagu nad on lubatud, nad on väärikad ja me võib-olla elame teises inforuumis, sest ma olen vaadnud 2 aastat, mida meie vastane Ukrainas teeb. Ja see on... See, mida seda inimeste keeb, on asjad, mida tegelikult paljud meist enne ei hoomanud. Ja põhiseadus... Põhiseadus peab seda kaitsma. See ei tähenda, et iga kord, kui on lihtsalt riigikaitseline projekt, siis muud põhiõigused ei kehti. Sellega ma võin teiega täiesti nõustuda. Mida see tähendab, on see, et lihtsalt sellepärast, et riigikaitse, et midagi põhiõigust riivatakse, see ei tähenda veel, et tegevus on põhiseadus vastane. On vaja kaaluda neid 2 õigust. Antud juhul arvestades seda riigikaitselist vajadust, arvestades neid kompensatsioonimeetmeid, need riived on põhiseaduspärast.
Kas sinu, kuidas sa tunneksid ennast, kui sinu vanavanemate talu võetakse sult käest ära? Ma olen tegelikult mõelnud selle küsimuse peale. No, vasta siis ka. Ja ma arvan, et ma jooks sama järelduseni. Et ma tunneks, et see otsus on inimlikult raske, mida keegi eita. Aga ma arvan, et ma jooks järeldusel, et see otsus on ka vajalik meie kõigi jaoks. Kes sulle selle kiinni maksis, et sa räägid seda? Sest korraldusest päris olulise osa muutustavad keskkonna teemad. Ja natuke seda keskkonna tausta ja need küsimusi, mis sellega seoses esitati. Selle korraldusega me algatame Natura asjakohase mõjuhindamise. Meil esitati väga palju ettepanekud selle kohta, et miks ei ole Natura hindamine algatatud, algatage kohe. Selle sama korraldusega me seda teemegi, me algatame selle. Lisaks, me küll otseselt korraldusega seda, see ei ole korraldus üles on otsustada, aga korralduse järgselt me jätkame ka muude looduskeskkonnale avalduvate mõjude hindamisega. Selle korralduse andmise järgselt ei alustata ühegi tegevusega, millega võib kaasada negatiivne keskkonnamõju. Selles korralduses näidatakse ära tegevused, millega keskkonnaekspertide hinnangul ei kaasa negatiivset keskkonnamõju, ei ole üleval kahtlused, ei ole vajalike täiendavaid uuringuid teha. Nende tegevustega korralduse andmise järgselt jätkatakse. Ja need tegevused, mis vajavad uuringuid ja mis vajavad hindamisi, nendega jätkatakse. Ja ennem kui neid tegevusi saab ellu hakata viima, viiakse need hindamised läbi ja järgmise Vabariigi valitsuse otsusega otsustatakse keskkonnameetmed, mida tuleb rakendada. Ennem seda ei hakata midagi tegema. Selles osas tundus, et oli väga palju ebaselgust ja arusaamatust. Just kui jäi mulje, et kõik mõjud on hindamata ja hakatakse kõike kohe tegema. Ei hakata kohe tegema. Räägin natuke sellest, mis tulemusel jõudis see sama Natura mõju hindamine. Korralduse eelselt viid eraldi läbi Natura mõju hindamine ja nii-öelda laiem keskkonna ülevaade, mille eesmärgiks oli siis selgitada täiendavalt uuringute vajadus ja mõjud, mis vajavad hindamist. Natura mõju hindamise tulemusena selgus, et raadamise ehitustegevustega võib alustada kõigil laskeväljadel erisusega, et lääne laskeväljal on see raadamisala ulatus cirka 40 hektarit ja seda ei tohi siis teha nii-öelda liindude pesitsusperioodil. Kui me räägime väikese kaliibrilistest relvadest, siis nendega laskmine samamoodi on sellel laskeväljal sellel perioodil keeratud ja seda siis juba lähtuvalt segamine on karula loodusalad tõttu. Siin on kolm ala, natukene võib-olla selgust, et nii, kuidas? See kaart võib-olla aitaks küll, aga võib-olla hüppan korra selle järelduse juurde, et millega tuleb Natura hindamise tulemusest lähtuvalt jätkata on sindagi. Ja see võib selle taustal olla. Ja. Et need tegevused, millega võid jätkata lähtuvalt puhtalt Natura mõju hindamisest, on oluliselt laiemad kui need, mida me täna lubame. Ja miks seda on kitsamad? Need on kitsamad lähtuvalt sellest nii-öelda keskkonna ülevaatest, mis veel omakorda kitsendas need teha lubatud tegevusi. Ja need teha lubatud tegevused on täna suuresti väikesed 40-50 hektarit suured raadamisalad, ja teed väljapool kaitstavaid loodusobjekte. Need on need tegevused, mille osas ekspertid on leidnud, et negatiivset mõju ei ole. Ja kus on siis küsimused üleval eeskätt seoses... Kus on küsimused üleval, nendega siis jätkatakse. Võib-olla natuke nendest uuringutest, mis veel teha on vaja. Puhtalt Natura mõju hindamisega seoses on vajalik läbi viia must toonekone inventuur ja müra ja vibratsiooni uuring. Need asjad on täna käimas. Keskkonna ülevaatest lähtuvalt on vaja teha kotkast uuring, metsise uuring, arkeoloogi uuring ja need on täna käimas. Ja tulles tagasi nende küsimuste juurde, mis meil esitati, meile heideti ette seda, et miks ei ole hinnatud mõju veele, õhusaaste kaasneb seoses tulekahjudega, räägiti raadamise mõjust kliimale, need võib-olla olidki kõik olulisemad need. Nende kohta meie keskkonna ülevaate koostaja teeb eraldi ettekande, kus ta räägib täpsemalt just nimelt fookusega teie küsimustel,
et miks jõuti nendele järeldustele, kuhu siis jõuti? Aga tööd juba käivad, miks ei tehtud seda ennem tööd alustada? Need tegevused, mis käivad, ei ole selle laiendusega seotud, need on täiesti eraldi seisvad tegevused. No jõud suu tagasi! Ei ole harjutusväljaga seotud, jah. Tõukata! Nende mõjud on hinnatud projekti raames, tehtud eraldi eelindamised ja tegevused koostalastatud keskkonnaametiga. Need ei ole osaks sellest nii-öelda harjutusvälja laiendamise projektist. Ja mina juhtisin siis eksperti gruppi tööd, kes viisid läbi Natura eelhindamise ja koostasid keskkonna ülevaate. Et eelnevalt Patrin juba selgitas, et Natura eelhindamise tulemuse on jõudnud. Tahaks mingit juttu kuulata, mitte mängimist. Palun räägi kõvesti ja... Mulle rahune maha. Jaa, et me jõudsime järeldusele, et Natura mõjud välistatud ei ole ja selle tõttu ei rahule, see ei ole väga rahutav teema. Läbi. Mängitakse selle peale, selgit, väga palju oli ka küsimusi selle kohta ja arusaamatust, et mis on Natura eelhindamise eesmärgid ja mis on Natura hindamise asjakohase hindamise eesmärgid. Et Natura eelhindamine viiaksegi läbi ainult selle eesmärgiga, et vaadata või anda siis ükskõik millisele otsustajale infot selle kohta, kas Natura mõjud on välistatud või mitte. Selle eelhindamise tulemusena me jõudsime järeldusele, et välistatud nad ei ole ja ka infot asjakohase hindamise läbiviimiseks on puudu, ehk et eelnimetatud uuringud tuleb enne siis Natura asjakohase hindamise läbiviimist teha. Oli küsimusi ka selle kohta või märkusi, et Natura eelhindamine ei vasta nõuetele. Kahjuks ei olnud seal täpsustatud, millistele nõuetele eelhindamine ei vasta, aga eelhindamise nõuded on kirja pandud seaduses ja lisaks ka ühes keskkonnaministri määruses, et nendest me lähtusime ja lähtusime siis selle tegevuse hindamisel meile arendaja poolt antud kavandatava tegevuse kirjeldusest. Siis oli küsitud, et miks on see Natura eelhindamine viidud läbi ilma, et meil oleks olnud mürauuringut. Jah, tõepoolest mürauuringut veel valmis ei ole, me seda kasutada ei saanud. Ja see oli üks põhjustest, miks järeldus tuligi, et mõjud välistatud ei ole ja mõjude hindamisega tuleb edasi liikuda. Järgmine küsimuste blokk puudutas siis mõjusid kliimale, et tehti ettepanek kliima inventuuri koostamiseks, et siis need kasvuhoone gaaside tekke välja arvutada. Selle kohta selgitas arendaja meile, et praegu on käsi metsaseaduse muutmine ja metsaseadusesse lisatakse see, et igasuguse raadamise, ehk siis metsa mahavõtmise eest tekib kõigile kaasavatud harjutusväljadele kohustus maksta nii-öelda kliimatasu, see raha hakkab minema KIK-i keskkonnainvesteeringute kätte, kes siis jagab seda raha kliimamõjude kompenseerimiseks. Et, jah, selle kohta oli ka küsimusi põhjavee kohta. Et nii põhjavee ja pinnavee seire toimub ka praegustel harjutusväljadel. Ja need seire tulemused ei ole näidanud, et põhjaveel oleks olulisi muutusi tekinud. Ja arendaja on mulle selgitanud, et kui harjutusväli laieneb, siis loomulikult laieneb ka see seire ja see on oluline, et need muutusi ei tekiks. Siis oli plokk küsimusi, mis puudutas õhu kvaliteeti ja õhu saastainete võimaliku mõju tervisele. Et keskkonna ülevaates
Me analüüsisime seda võimalust, me oleme välja toonud, millised saastained võivad tekkida, need on peamiselt lämmastiku ühendid ja ekspert jõudis järeldusele, et selliste keskmiste hajumistingimuste juures harjutas välja piiridest sellist normi ületavat, ehk et tervist kahjustavat õhusaastat ei teki. Sest teine küsimus puudutas ka õhusaaste osas seda, et kuidas võiksid need põletamised või korraldatud põletamised tervist mõjutada. Mille on selgitatud, et neid põletamisi viiakse läbi väga piiratud mahus sellel eesmärgil, et tulekahjus ei tekiks ja need toimuvad ainult raadatud aladel. Ja põletamise mõju tervisele ei ole ette näha sellel põhjusel, et me kõik oleme parem või hiljem teinud lõket ja selle tulevõnilist tervist. Nüüd on me räägime kontrollitud põletamistest mõttes suuresaakult. Siis kolmas küsimus. Olgame teada, saame jätkata inimesed. Me ei taha vasta küsimusele. Puudutas müramõjude hindamist. Müramõjude hindamist minule teadaolevalt kõik läbi kogenud ja tuntud akustika firma Akupan, rahvusvaheline firma. Ja küsitud oli näiteks seda, et kas müra modelleerimisel arvestatakse metsaga ja ka haljastusega või mitte. Ja kas arvestatakse veekogudega, mis siis müra levitud mõjutab oluliselt. Ja ma nüüd räägin üldiselt, tahtmata rääkida heade kolleegide tööst, et müra modelleerimisel üldjuhul metsa ja haljastust arvesse ei võeta seda just eesmärgil, et selgitada välja see võimalikult halb olukord, ehk et tegelik olukord, kui metsad on olemas, on parem kui modelleerimise tulemus tuleb. Küll aga võetakse modelleerimisel arvesse siis reliefi ja veekogusid, seda selliselt, et maa-ametis saab tõmmata mudelisse alla kolme mõõtmelise reliefi kaarti ja seda tehakse iga mudelikumisesse. Jäänud on siis loetelus veel viimane punkt, mis puudutab leevendusmeetmeid, et oli üks märkus, kus siis oli etteheide, et eelhindamisel oleme arvesse võtnud leevendusmeetmeid, aga seda teha ei tohi. Märkuse kirjutajal avaldajal on õigus, eelhindamisel, Natura eelhindamisel ei tohi leevendusmeetmeid arvesse võtta ja meie eksperdid on sellest nõudest kinni pidanud. Ma ise arvan, ma lappasin mitu korda tööd läbi, proovides siis leida, et kust selline mulje võis tekkida. Ja ma nüüd arvan, et ma küll ei tea teise inimese eest, aga ma arvan, et see märkus või küsimus sai tekkida sellest, et kavandatava tegevuse hulgas on arendaja arvesse võtnud ka juba teatavaid tegevusi, mida tehakse selleks, et keskkonnamõjusid vähendada. Näiteks hoiduda raadamisest lindude pesitsus ajal. See on arendaja õigus ja kohustus. Kõigil arendajatel, nii eraarendajatel kui riigil on hoolsus kohustus ja loomulikult siis arendaja on endale võtnud juba mitmesuguste varasemate tegevuskavade ja eeskirjadega korraldada oma tegemisi nii, et mõjud keskkonnale ja loodusele oleksid võimalikult väikesed. Ja lõppkokkuvõttes tuli meil nii rahvusvahelise ehk et Natura kaitsealade kohta kui ka siseriiklike kaitsealade kohta seisukoht ja järeldused mõjusid tuleb edasi hinnata. Ja mina olen Viljan. Kas selline kaitsetaktika mitte pole enam tänapäeval tõus?
kus on Võru õhukaitse pommivarjendid? Tänan küsimusest. Siin vihjati nüüd mingisugusele sellisele, ehk siis spetsiifilisele kaitsetaktikale ja ma päris täpselt ei saa aru, millest räägite. Millisest kaitsetaktikast te räägite? Lähevad Võru inimesed, kui tuleb sõda. Kas nende jaoks on plaan? See ei ole minu valdkonna vastutus. Ja seda vastutused ei ole. Aga äkki seal pingirea peal keegi teab, keegi võiks ju teha. Ma saan teile nii palju öelda, et see on päästeameti vastutus. Eks siis päästeameti? Nalja teed! Ei, ma ei tea nalja, see on päris tõsine ja ma tean seda, mis tegelevad sellega järjepidevalt ja tõsi olen. Selline nagu küsimus või ettepanek, et kas oleks võimalik näha kõiki neid ettepanekud, mis need inimesed, kes siia kohale on tulnud ja tegelikult Rõuga vald ka on teinud ja neid vastuseid, et tahaks teada, millega siis arvestati ja millega ei arvestatud? Kõik vastused ja ka protokoll läheb üles siis selle linki taha, mis on seal jaotusmaterjali küljes kandnud. Aga praegu ei ole ju võimalik arutleda. Selles mõttes me ei tea ju, millega te olete arvestanud, millega mitte. Me tahaks praegu nende asjad üle arutleda. Üldises plaanis küsimustest siis üldistatud anti ülevaade siin ettekannete käigus ja öelde ju ära ka, millega arvestatakse ja millised nüantsid on. Ja selle juurde, millised on konkreetse küsimuse vastused iga inimese küsimusele, saab pärast protokollist ja siis sellest eraldi tabelist, mis küsimuste vastuste juurde läheb. Ülevaate. Mina seda tead? Kas seda on avalikult? Ei, lubame natukene peatada. Palun, näinud, ei ole sõna võtnud aega. Otsustab moment, kas hakkab lõplikult jõudma otsuseni. Kas tuleb või ei tule? See on kuum kartul. Nursipalu harjutusväljad tuleb kohalikel ja kogu Eesti rahval kugistada ja tänastel otsustajatel on võimalus aploteerida ja tõsta šampanjaklaas suure töövõidu aukorral. Kas see on väike või suur vale? See tuleb kohaliku omavalitsuse ja keskvõimu omavahelise sobingu ja toimunud reaalse korruptsiooni kuritegu. Toimunud on tegu, milles on osalised ühel poolt riik ja teiselt poolt kohalik omavalitsus. Kuid siin me seisame tõsiasja ees, et nii ühte kui teist ei saa võtta vastutusele, kuid kriminaalvastutusele saab rahvas võtta siiski neid konkreetseid riigi ja omavalitsuse ametnike, konkreetseid inimesi, kõiki neid ametnike, kes osalisid selles konkreetses Nursipalu korruptsioonitehingus. Alguse sai see 1917. aastal tollase kaitseministri, tänase välisministri Tsahkna poolt alla kirjutatud Eesti ja Vabariigi ja USA vahelisest lepingust, mida täiendas 2019. aastal kaitseminister Jüri Luik, kes sõlmis 9 omavalitsusega heade kavatsuse kokkuleppe ja selles lepingus punkt 6. Kaitseministeerium võttis oma kohustuseks toetada riigikaitselist tegevust, andes omavalitsuse territooriumile jääva riigikaitse taristu ehitamiseks vajalike planeeringute ja lubade õiguspärasuse ja kiire ja asjatundliku menetlusega. Selles riik maksis 292 eurot aastas, kus juures ainuüksi Rõuge vald sai valla toetus, tõusis 33 000 58 000 eurole. Lisaks külvas riik üle valdu ühekordselt veel 10 000 euroga, millest Rõuge vald sai 2 Võru ja Andla vald 3000 eurot. Lubage lühidalt peatuda veel sõjandusega seotud probleemidel.
Mind paneb hämmastama teie järjekordne väike ja suur vale Nursipalu harjutusväljaku suhtes. Probleem on sõjanduse terminites. Kas te ei tunne või teadlikult hämmate? Antud konkreetsel juhul teide vahet kolmel objektid. Kas need on harjutusväljak, lasketiir ja poligon? Antud konkreetsel juhul, kui te räägite ja taotlete harjutusväljakul, siis on see koht, kus toimub füüsilise tegevuse harjutamine ilma igasuguse pauguta. Lasketiir on koht, kus toimub laskmine käsitulirelvades. Ja poligon, millest te vaikite, on seanduses maa ja mere ala, kus korraldatakse õppelaskmisi või katsetatakse relvi laskemaana, lahingumasinad. Aga tsiviilelus on poligon ala, kus tulevad või katsetatakse tulevasi seadmeid ja valmistatakse ehitusdetaile. Kõik need alad peavad paiknema poligoni piirile. Ohutusreeglite järgi on välistatud tulepositsioonide tuleb rangelt piiritleda tegevus. Tuleb määratleda madalam ja kõrgem lubatav trajektoor tulirelvaga või selle kauglaske. Mida nii rumalas nimetatakse kitsal ametkondlikul arvutel. Ja kuulake, mis see rahvas järgi enne, kui te hakkate otsustama, seda Nursipalu probleem. Ma pean seda kõike veel kord tuletama, et lahinglaskmisel võib tekkida laustulekahid ja juba ka see, mis on tehtud, lageraie on teinud juba tänaseks korvamatud looduse kahjustusi ja isegi praegu te olete sunnitud tõdema, et see 500 meetri laiune metsavöön, ka see lagedan raiesmikul võtab tuul oma tõutu tormijõu ja te praegu te olete sunnitud tõdema, et ka seal on juba tuulemurg. Riigikaitsele te lähenete valest otsast, ainult relvast. Alustada tuleb tagalas. See on igasugused sõjalise tegevuse alused. Kui te seda ei ole mõistnud ja ei ole alusel, siis vabastage oma ametikoht. Sest teie poolt seni täidetud ametikoht viib Eesti riigi hävingule. Nii lihtne on see tõde. Ja lõpuks. Nursipaluga seonduvad, selle igasuguste tingimusteta läbi surumine, viidates Ukraina sõjale, on äärmiselt läbimõtlematu. Selle külikündiku teema korral meie riigikaitsega tegelevad ametikud peavad aru saama, et meie kaitsevägi ei saa ega tohi välja õpetada möödunud sõja kogemustele tuginudes. Samas ootavad meid Euroliidu trahvi sinniliku sisalduse ja ökosüsteemide kaitsemise eesmärkide täitmata jätmise järelikult tuleb kaaluda kõiki aspekte kompleksselt. Tehke seda, mitte lähtudes kaitseministeeriumi kitsast ametkondlikult huvist ja temale ülisuurte rahase summade, mida juba praegu paetakse. Ja tuhat tahetakse tulevate seesarvete katta kõrgete maksudega. Nursipalu ei vääri sellist lennukil rahakülmi, mida raisati ja raisatakse olematu Venemaa kallale tungiks NATO müüri. Terve mõistus peab võitma! Aitäh!
ükskord me võidame nii kui nii. Mina olen Anti Allas, siit piirkonnast valitud Riigikogu liige, et minul on nagu, üks emotsioonid on üleval, ja, aga siiras nagu küsimus on nii keskkonnamõjude hindajatele ja kogu selle protsessi juhtijatele, kes täna siin läntsid neid ülevaate, et kuidas see on siiani käinud, et tegelikult tahaks täpsemalt teada, jumal meest tahaks. Ehk siis tahaks seda teada, et kui ma lähen siit koju ja oma 16-aastasele poisile ütlen, et kuidas ma ta maha tagustan, et milline see mõju on, et äkki see mõju ei ole suur, aga mingil hetkel ausalt tahaks teada, et milline mõju sellele veekeskkonnale on ja kui teda ei ole, siis ei ole ja kui ta on, siis on ja kui ta on väike ja see loodus nagu ei ütelda leevendab selle ära või töötab ümber, siis see tuleks ka ära põhjendada, et need inimeste peamised muret oleks mõistlik selles protsessis maha võtta. Minu küsimus lihtsalt ongi, et kuidas seda kavatseteks teha ja see ei ole kuidagi ründav küsimus, et ärge pange selle alla, nagu minu varasemine küsimuse ajate on pandud sellistel koosolikutel, et päriselt ka tahaks neid teada saada, et võtke inimeste muret maha. Aitäh! Mulle tundub, et me tõesti kuidagi natuke libisesime üle sellest, et need tegevused, millest me siin räägime, on jagatud ju kahte etappi. On esimese etappi tegevused, kus me lubame üsna väikestel aladel raadamist ja piiratud alal väikeste tulirelvadega laskmist tegevusi, mida ka täna tehakse Nursipalus. Ja siis on teise etappi tegevused, mis hõlmavad kogu ala, hõlmavad suurekaliibriliste relvadega laskmist, hõlmavad lastmisi kõigil perioodidel. Et nende mõju hindamiste tulemustega, nii natuura mõju hindamine kui see keskkonna ülevaate laiemalt, leiti, et esimese etapi tegevustega, need kitsad tegevused, sellega on mõju välistatud. Natuura osas veel tunduvalt rohkem, aga keskkonna ülevaatest ja nendest nii-öelda siseriiklikest kaitstavatest liikidest väärtustest lähtuvalt neid tegevusi veel päris tublisti kitsendati, nii alaliselt kui ajaliselt. Ja nagu ma ennem juba ütlesin, kõik tegevused, mille osas mõjud ei ole mõjuhindamise eksperdi hinnangul selged, on vaja uurida, on vaja hinnakuda, neid selle korraldusega ei lubata. Selle korraldusega lubatakse, õigemalt ei lubata, vaid laiendatakse harjutus välja ja väga väikest kitsast tegevuste ringi. Kõiki teisi tegevusi lubatakse, loodetavasti lubatakse meie vaatepunktist lähtuvalt vähemalt teise vabariigi valitsuse otsusega, kus siis määratakse keskkonnameetmed, mida tuleb rakendada. Neid me täna veel ei ole. Nende selgitamine on käimas. Uuringud, hetkel on küll uuringud suuresti käimas ja uuringud on järgenevad ka mõjuhinnangud, mis võtavad need kokku. Kui me räägime sellest veest ja õhust siin, siis täna me saame öelda, et need esimese etapi tegevustega neid mõjusid ei kaasne. Selle teise etapi tegevustega, seal hulgas suure kaliibrilised relvad, nende osas ei ole mõnujud selged, mõjude selgitamine käib. Nende eelhinnangute tegemise raames me oleme teinud väga tihedat koostööd keskkonnaametiga kliimaministeeriumiga. Nemad kooskõlastavad selle sama nii-öelda natuura eelhinnangu need tegevused selle enne kui see läheb vabariigi valitsusse. Riigirikas ala, aga samas te hävitate inimeste loomupäras elukeskkonna, et see keskkond, see loodus laiemalt, et see ei ole ju nii-öelda natuura ala. Sest et näiteks me võtame kas või Nõmme Mustamäe maastikkaitseala, mis on ju maastikkaitseala, sellest on ainult väga väike osa natuura ala, kus on mingid väga haruldased taime. Natuura ei ole tingimata väga haruldaste liikide ja elupäeva tüüpidega seotud. Natuura ala on selle alal tõesti ainult immase loodusala. Aga natuura mõju hindamine tähendab seda, et isegi kui see meie tegevus mõjutab natuura ala, mis jääb sealt välja võib-olla ka 10 kilometri kaugusele, siis see on ka hõlmatud natuura mõju hindamisega. Ja tänasel hetkel meil ongi vaja edasi liikuda järgmise nii-öelda asjakohasesse hindamisse. Timmase loodusalaga seoses Truupsilla lahendusega Rõugejõel ja Karulal linnualaga ja Haanja linnualaga. Kui me räägime Karulast, siis võib mõju avaldada musttoonekurele. Kui me räägime Haanjast, siis on seal neli linnuliiki, kellele mõju ei ole välistatud. Musttoonekuri osas me teeme ka uuringuid ja selleks, et pilt tervikseks kokku, on kõrvale vaja veel müra- ja vibratsiooni uuringud. Need uuringud on vajalikud ka muudel eesmärkidel, seal hulgas inimene, et ei ole ainult natuurase küsimus. Aga need uuringud, siis kui me teame ju sellepärast, et värvuskid vajalikud.
pandi tuulikud üles ja kaks nädalat olid tuulikud töötanud, juba läks esimene kotkas. No, et see näitab, mis need tuulikute väärtus on. Tegelikult ei teadnud, mis elu, mis loodusväärtus on. Selle konkreetse näite puhul ma ütleks, et on üle-eurooppaliselt tehtud uuring väga hiljuti, mis näitas seda, et kui neid tuulikud seostatakse lindude hukkumisega, siis tegelikult on põhjused mujal. Üks väike täpsustav küsimus või heas mõttes soovitus. Et kui seda keskkonna mõju, et tegelikult oleks vaja, ma saan aru, et erinevatest natuure asjadest loodus uuritakse ja nii ütelda mitte inimestele teistele elusolenditele uuritakse võib-olla päris piisavalt. Ja seda ma ise usun. Aga kui nüüd võtta hästi lihtsalt, et lastakse näiteks mingile alale aasta jooksul näiteks, ma ei tea, 100 lasku, 100 mürsku, et kui nad lõhkevad, nendest vallandub mingit asjad, mida me oskad täna siin kirjeldada, võib-olla ei ole seal midagi ohtlikku, võib-olla on ohtlikku. See on ju nii lihtsalt ära kirjeldada, et tööd teha keemikutega koos tööd teha, kes annavad vastuse, mis siis juhtub. Äkki ei ole midagi, inimestel on mured, aga need mured oleks mõistlik maha võtta. Ja see, ma lihtsalt küsin protsessi mõttes, ei saa sellele praegu vastata, kas sellised lihtsalt ära kirjeldades on plaanis neid olulisemaid mõjusid uurida ja inimeste mured maha võtta, et ma saaks oma pojale kodus ütelda, et ära muretse. Et okei, et müra kannatab välja, aga muud ohtlikku mõju ei tule. Kui me räägime uus aastast ja veest, siis seda on tegelikult hinnatud juba siin eelhindamise raamis. Ja no küll eeskalt fookusel inimesele, aga siin on antud hinnak selle kohta, kas piirnormid võivad saada ületatud. Kui me räägime õhusaastast, kui me räägime veekvaliteedist, eksperti hinnang on olnud, et piirnormid ei saa ületatud. Et üks teema veel võib-olla, millest me natuke üle liivisesime, on see, et mille kohta tehti ettepanekud, et algatage keskkonnamõju hindamine. Et antud juhul me ei ole algatanud keskkonnamõju hindamist, me teeme eraldi seisva natuuramõju hindamise, mis algatatakse selle korraldusega ja muud looduskeskkonnale avalduvad mõjud avaldatakse eraldi seisval. Põhimõtteliselt samas mahus, kui need tehtaks siis, kui meil oleks algatatud keskkonnamõju hindamine, lihtsalt see menetlus, kui selline see pikk protsess on seal vahelt ära jäetud ja just nendel samadel julgeoleku kaalutustel, et oleks võimalik tegevustega kiiremini edasi liikuda. Kas me saaksime korra niimoodi teha, et kui te soovite küsida, siis me järjest võtame, sellepärast siin on üks proua, kes on päris pikalt oodanud. Kas te saaksite korra küsida? Jah, mul on paar kommentaari kõigepealt, ma olen Helle Väemets. Ma võin selle ära vastata, et me lähtume Eestis kehtivatest normides ja selle sama keskkonna ülevaate eesmärk või nii-öelda need võimalike mõjude kaardistus lähtuski sellest, et tegevus saaks toimuda vastavalt seadusele, kus me saame öelda täna, et piirnormid ei ole ületatud, see hinnang on siin antud. Olen Hille Mäemets, erialalt hüdrobioloog. Kui kõigepealt paar kommentaari, siin räägiti kompensatsioonidest kohalikel omavalitsustel, et nad omakorda neid negatiivseid mõjusid leevendaks. Ma ei kujuta reaalselt ette, kuidas kohalik omavalitsus hakkab neid mõjusid leevendama. See on ju jama. Ega kohalik omavalitsus põhjavette ei hakka puhastama ega õhusaastet vähendama. Et sõdade mõte, selle sõja, kaitsesõja mõte, me ei ründa ju Venemaad, vaid kaitsesõja mõte on see, et meie järglastel oleks siin võimalik elada. Me ei soovi, et siin oleks rüvetatud kaunis maa. Aga tegelikult on Haanja ja Rõuge kand väga keeruline geoloogiliselt, mis puutub põhjavette. Seda ei ole hästi uuritud. Ma kevadel küsisin geoloogidel konkreetselt selle piirkonna kohta, kas on tehtud ammendavaid põhjave uuringuid. Ei ole tegelikult. Kui te mõtlete, et Haanjas on Munamägi, on 317 meetrit üle merepinna, Rõuge ürgoru põhi on kõva põhi, on allpool merepinda 60 meetrit. Sinna suubub väga palju põhjavee erinevaid horisonte. Ja see ei ole ka nii, et me teeme keskkonna mõjude hindamise, vaatame natuke aega, need mõjud on ju pikaajalised ja kumuleeruvad. Ja kõige magedam nende hindamiste juures ongi, et ega see, mida teha tahetakse, tuleb ju nii kui nii. Ja hindaja, kes saab palkama hinnangu eest, ei saagi anda teistugust hinnangut, kui et me leevendame ja lõpmatult leevendame.
ametkondlikult kasutamiseks, vaid avaldame kõik tulemused ausalt. Kui sina oled aus, siis inimene ka kannatab, sest sa oled tema olnud aus ja tead, ta teab, mida ta kannatab ja mida pärast, eks? Ja kõik need uuringud, kui nad ei sisalda just päris ja riigiinfot ja sellest infot, mida ei saa, et need uuringud mõjuhinnangud tehakse avalikult kättesaadavad. Ma tahtsin siia lisada, et ega Nursipalu ei ole esimene harjutusväli. Meil on harjutusväljas Eestis kokku 7, kes polügoon on suur ja suured relvad on seal ka juba. Seal me teeme veeseirat, teeme õhuseirat. Seal ei ole olnud selliseid näiteid, nagu siin viidatakse, olgu see siis põhjavesi või õhuseis, seda me kõike seirame seal ja hakkame ka siin seirama. Ka täna me seirame Nursipalut ja tuleb ühe harjutusväli suuremaks, tuleb ka seirepunkte juurde. Kui sealt tuleb mingisugune indikatsioon, et probleem on üleval, siis sellest me lähtume. Kõigi need asjad juures on keskkonnaamet, keskkonnaagentuur, need andmed me ei hoia ainult endale. Ja iga järgmise hindamise juures on need samad andmed meil laual olemas, nendega juba võetakse arvesse. Kui siis hakkab rahvas ise mõtlema, et äkki nagu ei klappi asja, teie poolt küll seda initsiatiivi või infot ei tule. Ja kui suures 10 aastat tagasi siin samas inimestel on see hästi tõsa püüju, 10 aastat tagasi võtti ka, et me natuke siis laiendada ja siis on meilgi kasvu meetmed ja asjad ja anname teile seda tuda kolmandat. Ja et see oli lõplik, ei olnud lõplik. Ja need lubadused, mis tol korral anti, ei ole kõik täidetud. Kas inimesed peaks arvama, et täna antud lubadused siis peavad või ei pea, aasta otsa on lihtsalt mätsitud ja valetatud. See ei ole normaalne. Ja kas te olete muidu kursis sellega, et siin kogu selle suure ilusa plaani taustal teeme raudtee korda ja kõik on nii hästi ja kohaliku ettevõtte juurde teeme 5 kilomeetrit juurde seda raudtee lõiku, sest kohaliku ettevõtte kaubavedu. Olete te kursis, et seal juhatuse tasandil on lekkinud info, et see on äritegevuseks Venemaaga. Olete kursis? Või pole vahet? Raha, raha! Aga äkki keegi tahab kommenteerida, mind päris üritaks. Kahjuks ei tea, keegi siin sellest tegu. Ma kiirelt küsin ühe asja vahel ära. Ootu, Tiiu. Ja ma kohe annan edasi. Mina elan Võrum linnas. Marudalt raha liigub. Minu kinnisvara hind käib kolinal alla. Kes maksab? Kes maksab kinni selle kahju, mis mina kannan linna elanikuna? Okei, see paugud ja kõik muu ja see mürgitus ja nii edasi. Aga lihtsalt mõni materiaalses plaanis. Ma kõik jääb raha peale. Minul ka raha tuleb, läheb arvutada, nii on, kes maksab kinni? Ma sooviks vastust. Mul on kusimus põhjavee kohta, et te ütlesite, väitsite, et Nursipalus põhjavee uurikult kõik põhjavee on korras. Kas te olete kursis 2018 aasta riigikontrolli aruandega, kus põhjavesi on punane? Juba külas tuli sänna uurin. Mu rahast saab, kes kinni maksab mu maja kahju. Seal on terve punt koos kõik nii targemad kui meie. Palun vastake, kes maksab kinni kohalike? Kõik ära Peppuri. Just ma räägin meest, et mõju hindamisel siis põhjaväele meie võtsime arvesse. Esiteks põhjavee kaitstust piirkonnas, teiseks veemajanduskavades ja nende lisadokumentides toodud eesmärke ja näitajad ja kolmandaks siis neid seire andmeid, mis olemas on. Et ma proovisin selle küsimuse laekumisel ka otsida riigikontrolli tööd põhjavee kvaliteedi kohta, aga ma vabandan, kui ma kehvasti otsisin mina sellist Ja spetsialistes valdkonnas, et on mõju ja nüüd te järsku astute oma sellest eelnevast vastusest tagasi, et mul ei ole täpselt infot ikka. Minul on info. Mina selgitasin teile, mis infost meie eksperdid on lähtunud. Need andmed on avalikud, need on seal meie koostatud keskkonna ülevaates viidatud ja need on kõik ka netis leitavad. Minusti palun, et mul on üks väga põhjapanev küsimus, et millele ma ei ole saanud täna vastust. Kas praegu võetakse eelnõu tagasi, kuna sellel on olulisi puudusi? Me oleme teinud kooskõlastusringi. Oleme saanud need ettepanekud, kui
Me vaatame need ettepanekud ka veel, mis täna tulevad, et ma ei näe küll põhjust, et me peaksime meil tagasi. Ma miks me peaksime, et esiteks meil ei ole kuskil seda luksust võtta, et öelda Eesti rahvale või siin oleks teile, et me ei kaitse teid. Me ei ülesame kaitse. Kuulge, et selles mõttes, et kui me saame nagu normaalselt rääkida, siis me võime seda rääkida. Kui te kõik karjute, siis me ei saa rääkida. Mis me, ehk ei, me ei võta tagasi. Esiteks. Teiseks, mis puudutab siis kinnisvara hinda. Ma olen palunud, et me vaatame kinnisvara hindasid läbi 3 aastakümne ja et saada sellest kinnisvara dünaamikast aru. Nii seal, kus on näiteks keskpolügoon, siin siis Võrumaal ja mõnes teises kandis. Ja vaadata seda, et kas näiteks, noh, kui ma räägin valla juhtidega Tapal, siis Tapal on valla juhid öelnud, et nende kinnisvara hind ei ole vähenenud, vastupidi pigem, on kasvanud. Ja kuulge, kas, kui te kõik kogu aeg vahele räägite, siis ei ole võimalik seda debatti pidada. Aga ärge valetage ja vastu! Au, salta! Õige! Kui teie arvate, kui teie ütlete ülde... Ma olen sulle märtsis kirja ja minule kuuluvad maavaldused viitnel, oine. Ja mõtlesin sulle, et kulla inimene, et kogu aeg on tolt kokkuleppe kohalikega seda, et nädalavahetusel me ei pommita. Ja peale seda kirja oli paar kud vaikus, nüüd on rahu jälle kadunud. Ja nii paljud oma kokkulepetest kinni peatame. Mäletad mu kirja, jah? Kui me räägime nendest piirangutest, mis on laskmiste kohta, siis need laskmiste kohta piirangud kehtivad kõik. Jätkuvalt kehtivad ja kui on soov kellelgi... kasutada, või tõndu minna, kasutada siis nädalavahetusi selleks, et kui me kogu aeg vahele segame, siis ei ole võimalik seda võtta. Ma ütlesin, et meil on olemas reeglid, millest me lähtume. Ja kui on, samamoodi need reeglid on selleks, et samamoodi kohalike omavalitsustega peab kooskõlastama selle, kui kaitsevägi või ka kaitseliit, kus väga paljud inimesed, kes on teie hulgas, kuuluvad teie peredest kindlasti on Kaitseliidu liikmeid. Et kui Kaitseliit teeb harjutusi ja nad vajavad harjutamisteks nädalavahetusi, siis tulevad need harjutused kooskõlastada oma valitsustega. Need on ka praegu kehtivas Nursipalu kasutuseeskirjas kirjas. Igal harjutusalal on oma kasutuseeskirj. Kasutuseeskirjad on avalikud. Keegi ei ole neid kusagil ära peitnud. Kes kohaliku elanikul kooskõlastada? Kohalik elanik valib endale valla volikogu teatavasti. Ma tahtsin veel täiendavalt öelda, et praegu me kuulsime keskkonnateemasid, aga küsin siis niimoodi, et kas alustatakse otsast peale Natura hindamisega, sest praegu on fakt on see, et keskkonna ülevaade, mida siis eelnõu juures presenteeritakse just kui eelhinnangut, mille põhjal on tehtud siis just kui see Natura eelhinnang. Selle tegemiseks on sõlmitud leping detsembris 2022. Dokument ise kannab kuupäeva 25. august 2023. Nursipalu harjutusvälja uus arendusprogramm on kinnitatud 28. august 2023. Järelikult ei ole võimalik, et see keskkonna ülevaade lähtuks sellest, mida siia planeeritakse teha. Ja järelikult tuleb see eelnõu tagasi võtta. Keskkonna ülevaade lähtub sellest, mis on kinnitatud programmis. See nii-öelda programm oli ka algselt olemas, aga tõepoolest päris esimene programm oli laiemal alal ja pärast seda ta vähendati. Ja ta lihtsalt mõnda aega seisis, kuni me jõudsime siia etappi, kus me täna oleme. Küsimus oli Natura hindamise kohta. On tehtud eraldi Natura mõju eelhindamine ja keskkonna ülevaade. Natura mõju hindamine on kooskõlastatud ka keskkonnaameti ja kliimaministeeriumiga. Nad on kogu aeg selle töö juures olnud. Ja ei ole meile viidatud, et see ei vastaks nõuetele. Keskkonna ülevaates antakse nii-öelda ülevaadega Naturas, sest et ta võtab nii-öelda tegevused, mida võib teha, paneb kaks asja kokku, lisaks Naturale ka nii-öelda siseriiklik kaitse. Aga Natura hindamine on eraldiseisev dokument ja see on korralduse osa. Kogu keskkonna ülevaade ei ole korralduse osa, korralduse või sellest keskkonna ülevaatest
kokkuvõtted tabel, kus on ülevalt sellest, millised mõjud vajavad täiendavalt hindamist, on korralduse lisas. Ma ei saanud ikkagi vastust, ma tahaks vastust. Kuidas on võimalik, et keskkonna ülevaade on tehtud enne ja Natura hindamine on tehtud enne, kui on kinnitatud arendusprogramm, mis ütleb, missugused asjad see üldse tulevad, pommitusväljakud, sihtmärgi alad, veealused lõhkamispaigad ja nii edasi. Natura hindamine keskkonna ülevaade lähtub sellest, mis on arendusprogrammis. Lisaks on sinna päris selle tegevuse kirjandusse algusesse kirjutatud sisse veel sellised detaile, mida isegi arendusprogrammis ei ole. Ta ei saa ju lähtuda, kui arendusprogramm on tehtud hiljem, kas te seda nagu tunnistate? Arendusprogramm on selle aluseks. Ta ei enam ka olemas, aga lihtsalt see kinnitamise hetk oli hiljem. Kõige esine arendusprogramm oli laiemal ala. Aitäh! Rõhke vald, et selles korralduse eelnõus on välja toodud, et harjutusväljal planeeritavate sõjaliste võimete harjutamine eeldab harjutusvälja minimaalse suurusega 10 000 hektarit, aga ideaalis on selleks suuruseks 20 000. Et hetkel ei ole mingit garantiid, et see ala ei laiene 5-10 aasta pärast uuesti. Et kas on võimalik saada valitsuse tasandil selline garantii meie omavalitsuste elanike jaoks, et see ala rohkem ei laiene? See oli päris esimesel kohtumisel ka, kui me rahvakohtumine olid, et sa mäletad, et see küsimus oli. Ja mina saan öelda seda, et mina ei lähe taotlema laienemist. Kui saabun, see, keda te valite 5 aasta pärast Riigikokku, see, keda te valite 10, kui Eesti rahvas valib 10 aasta pärast Riigikokku, ma ei tea. Mina olen rääkinud teise brigaadiga, ma olen rääkinud kaitseväe juhatajaga. Ma olen palunud seda ala esialgsest soovist vähendada. Seda me oleme kõike teinud. Me oleme saanud kompromissi, kas ma võin vastata lõpuni ära. Kui kogu aeg on üks ühine suvineks, et siis ei ole võimalik ja siis pärast keegi jälle ei kuulnud ja ei ole võimalik jälle normaalselt vastata. Veel kord, me oleme selle ala üle käinud kaitsevijuhatajaga, me oleme selle ala üle käinud teise brigaadi, me oleme käinud selle üle riigikaitseinvesteeringute keskusega. Kas seda on öelnud ka esimese diviisi üle Kidral Pall mitu korda ka ETV-s, et jah, tõepoolest kaitseväe algne soov oli rohkem. Oli jah rohkem. Mina võtsin selle vastutuse, et ei ole nii suur. Ja see vastutus, seda vastutust ma kannan jätkuvalt ja seda vastutust ma saan sulle öelda ja see valitsuse korraldus, mis alla kirjutatakse, on nendes piirides. Ma ei oska öelda, ma ei ole ironik, ma ei tea 10 aastat ette ja ma ütlesin seda ka esimesel kohtumisel, ma saan kinnitada seda, et mina, kaitseminister Hanno Pevkur, ei lähe suurema alaga valitsusse. Millega üldse tegeleb kaitseminister, et niimoodi peab riides käima? Lihtsalt küsin. Pressi Hanno, ma Meil on õppusussisõnal, me oleme väliharjutustel. Ma ei lähe väliharjutustele ülikonnaga. Et kui on probleem selles, et kuidas keegi riides käib ja kui see on kõige suurem probleem, siis väga hea arutada selles. See on programmeerimine. Selenski käib samamoodi riides. Ei, see ei ole. Kuulge, ma ei lähe ülikonnaga. Mina ei lähe ülikonnaga metsa, nii ongi. Kes siin rääkis nendest finansseerimisest, et nüüd meie valdadele siin eraldatakse 10 miljonit ja paluks sellel inimesel siin natukene konkreetselt ütelda, sest et siin paar päeva tagasi Õhtulehes ilmus artikkel, et valla juhid panevad selle raha tuksi ja meie Britiga ostame siis lennuki ja meie Nursi inimesi saab ülemalt vaatamas. Nii et ma paluks ütelda nendele, milleks see 2 miljonit on, et meil inimesed kuulevad, et mis sihtaustest arvedal on ja kes seda oskab meile vastata? Tõepoolest, meil on kokkulepe, et 4 Võrumaa omavalitsus saavad 10 miljonit. Nii. Ja lisaks sellele on iga aastased siis summad. Need summad on meil võimalik koheselt ära kinnitada pärast seda, kui Vabariigi valitsus on selle harjutusala loonud. Meil ei ole võimalik juriidiliselt seda enda teha. Ehk kui me nüüd jõuame nende dokumentidega nii kaugele, et need kooskõlastusringilt saadud muudatusettepanekud on kõik siis nii sisse kantud kui tehtud muudatusettepanekute tabel, siis ideaalis me võiksime jõuda Vabariigi valitsuse istungile 19. oktoobril.
Kui 19. oktoobril Vabariigi valitsus selle heaks kiidab, ma ei tea, kas ta kiidab, ma loodan, et ta kiidab, siis pärast seda on vajalik, et see ilmuks riigiteates. Riigiteates ilmumine võtab tavaliselt aega 3 päeva, ehk kui 4. päeval on valitsuse istung, siis esmaspäevaks on ta riigiteates, 3 tööpäeva siis, siis esmaspäevaks on ta riigiteates ilmunud ja sellele järgneval päeval, teisipäeval, kolmapäeval, noh, võib-olla läheb üks päev veel ja ühesõnaga järgmisel nädalal pärast seda, kui Vabariigi valitsus on otsustanud, meil on võimalik see raha teile üle kanda. On vastus. Liipikud selles mõttes, et me oleme öelnud, et valvavad võivad seda põhimõtteliselt suhteliselt vabalt kasutada ja ei meeldame seda, et see on investeeringud, aga me ei ole pannud kätt ette. Et selles mõttes, et ajuke palve, et ärge kasutadage seda palun palkadeks, et tehke sellega valla inimestele midagi. Aga palun lubage, et see kantakse üle. Ma luban, et see kantaks üle, lihtsalt ma ütlen veel kord, siin võivad olla mingid tehnilised nüansid, et kas või jõndes, aga ma luban, et nii kui on Vabariigi valitsuse korraldus olnud, teen mina omalt poolt kõik selleks, et esimesel võimalusel järgmisel nädalal oleks üle kantud. Mul on üks küsimus ja siis üks arvamus. Võru linna jaoks on kõige tähtsam müra reostus. Nagu me täna teame, seda müra kaart ei ole, müraanalyüsi ei ole, me ei tea täpselt neid relvi, mis ja kui suure müra seal teevad. Samas me teame, et Nursipalu harjutusväljakul juba tööd teostatakse selle mõttega, et sinna tuleb täpselt see nii kaitse kui rünnaku harjutusväli, mis on suur, mis eeldab teatud relvi. Et ma küsin, Hanno, sinu käest, et kui selgub selle müra analyüsi tulemusena, et see müra, mis kandub Võru linna, on üle normida ja me teame, et Tamula peale ole võimalik muratakkeid tekitada. Kas sa võtad selle vastutuse ja ütled, et need investeeringud, mis täna sinna Nursipalu juba praegu on tehtud, on siis kasutud, sest sinna ei saa sellist nii suurt harjutusväljakud nende positsioonid ja nende operatsioonid tegemiseks täita, sest see müra fool, mis Võru linnale kandub, on suurem kui norm ja seda neid asju ei saa seal Nursipalus teostada. Ehk siis täna tehti minu arvates natukene ette asju, teadmata, mis on see müra reostus Võru linnal. See on küsimus ja siis ma ütlen ettepanekuga. Kalvi, ma ei tea, kui palju sa tahad nüüd selles mõttes kogu selle asjaga detaili minna. Selles mõttes, et vaata, müra reostus tekitavad ka Jeti Tamula järvel. Ja nagu sa väga hästi tead. Lisaks, selles mõttes, et täitsa siirat, et kui me võtame kõik need müraleevendusmeetmed, mis me sinna, meil on plaan, eks ju, või soov, müraleevendusmeetmed on näiteks kasutada miinipildujate pesade kaevamist maa sisse, et see müra ei leviks nii kaugel. Meil on plaan kasutada müra summutustõkkeid seinasid. Nii palju kui võimalik, teatud relvaliikide puhul on võimalik kasutada summuteid. Seda kõike tehakse. Nüüd, kui te võtate looduse, siis me kõik teame, et kui on väga tugev väike, siis see ületab ka müra norme, mis kui me räägime detsibellidest. Et selles mõttes, et täitsa siirad, et kui me võtame need, kui me võtame, nii, meil on, kuulge. Kui me võtame kolonel Kikkerpool, palun siia ka, eks ju, kes ütleb, kui palju on planeeritud näiteks või palju üldse Eesti kaitsevägi saab siin kasutada kõige suurema kaliibriga, et siis 155mm haubitsa laskmisi, siis need on palju, neil on neid umbes planeeritud? Mitte rohkem kui viis päeva aastas. Viis päeva aastas selleks niisugus poligoni. Mõtlete ka, mida siit ütlesin. No võt. Isegi, härra, ma isegi ühe paugu jaoks on ikkagi vaja kohta, kus seda lasta. Mis see maksab? Ilma aegude raiskate raha. Mina omal ajal õpeta sain 3 padrunit oma alluvatele ja nad lasi kontrolli laskmisel üle 20 silma. Ja praegu te paugutate tumandeid. Ma sain vastuse, et te teete nii kaua neid leevenevaid meetmeid oma harjutusväljas sees, kuni need mõjud ei ole enam negatiivsed siin. Veel kord ma ütlen, et me teeme neid leevenevaid, mis on võimalik teha. Me kaevame ennast maa sisse, me paneme püratõkke seinasid, me kasutame kõrvaks.
aga mul on siis, ma ei taha teist aega rääkida, mul on siis ettepanek, nagu ma ütlesin, et Võru linna siis ettepanek harvestada seda varianti B, et see harjutusväljaks sinna tuleb. Alustuseks Võrumaa arenduskeskus tegi oma nõukogu koosolekul ettepaneku moodustada siis Nursipalu valitsuse, Nursipalu komisjon, mis on siis valitsuse alluvuses, kus on Võrumaa omadusriit, MTÜ esindaja, valitsuse liikmed, et meil oleks otse nii-öelda link valitsusse. Siis teine ettepanek, kui see harjutusväljak seal tuleb, siis oleks Võrus kindlasti sõjaväepolitseipunkt, kus inimestel on võimalus nende häiringute puhul kohe pöörduda. Ja kolmas, et neid müramõõte statsionaalseid punkte, millest me saame seda müratugevust kogu aeg jälgida, oleks harjutusväljaku piiril võimalikult palju. Aitäh! Aitäh! Esiteks, siis need kolm asja kiiresti. Et esiteks, sul on mu number olemas, eks ju. Ma ei ole veel tähedanud, et sul on probleem minule eelistamisega. Et ma olen alati seda oru vastu võtnud, isegi tagasi eelistanud. No välge kolmus, ma vastasin. Teiseks, mis puudutab müramõõtmisi, kindlasti müra mõõdetakse regulaarselt, nii nagu keskpolügoonil praegu mõõdetakse, mingit kahtlus sellel ei ole. Kui sa ütled, et sõjaväe politsei punkti, et usu mind selleks, et meil on sõjaväe politsei punkt, et selleks ei ole vajadus, kuigi teises brigaadis on omoodi olemas SP, kui nad vajadused peavad siin olema. Ja ütleme, see on, kes on see kontaktpunkt, see ei ole sõjaväe politsei, sõjaväe politsei ülesanne on hoopis teissugused. Ta küsis, kas su müra suurem, kas sa panete seitsi, sellest on küsimus, ei vastanud? Veel, mis mõttes seitsi? Müra suurem, kas see järjendus on kuna, et müra suurem, kui olla, kas te panete ehituse seitsi? Veel kord. Ei no, kuulge, et kui on müra, me teame enam-vähem, me suudame modelleerida, millise müra tekitab see 55 mm haubits. Me teame seda. Selle, ja me teame, ja me saame seda mõõta tõepoolest siis, kui me oleme need leevendavad meetmed ära teinud, me teeme selle ühe viiest aastas pau ära, siis me teame ja näeme, kui kaugele ta levi. Neid asjad saame teha, jah. Et, ja neid leevendavad meetmeid järelikult peame ka siis loomulikult tegema. Aga kui pauk on nii vähe, kas neid saaks kuski Ida-Virumaa ekspotatsioonist maas olevates kaevama? Vaadake, ega paugu tegemine ei ole ainult paugu tegemine, et see sama liikur suurtükk nimega K9, ka liigub, teed ma mõõrde. Et ma olen seal liiguvad ekskavaatorid. Kuulge, et selle mõttes, et sa kolonel proovis natukene selgitada, miks on seda ala suuremana vaja. Et on vaja manööverdada suurema üksusega, kui on kompani. No Ida-Virumaal on meil väga suur ka. Vaadake, ei ole. Esiteks, teiseks, kuulge. Kuulge, et selles mõttes, et teine brigaad asub meil siin Kagu-Eestis. Meie kõige suurem oht on jätkuvalt Venemaa, kellele kõige soodsam liikumistee Eestisse on Kagu-Eestis. Me peame Eestit kaitsma siin. Esimene küsimus on selline, et tänaseks või 12. septembrit pidi siis esitama kohalikud omavalid, kes Eestis mitte organisatsioonid ära esitud järel pärimise. Mis kuupäevaks te need ülesa panete selle lingile, mis seal on viidatud teile? Siin ära statistik on väga palju olis protsenti, palju võeti, palju olemis välja. Numbrilis on meil konkreetsusel muidugi jõutud. Ma küsimus on, et mis kuupäevaks on konkreetne küsimus, see on konkreetne vastus. Teie siis seal kuskil lingil või kodu veel. Saime tõesti mitmeid ettepanekuid, mitte ainult kohalikult omavalitsused, ka eraldi seisalt. Mis on see lähenemine? Kui need küsimused tegelikult puuduta siis seda konkreetselt valitsusotsust, näiteks oli ettepanek, et ärge tehke valitsusotsust, siis neile vastatakse selle sama tabeliga, mis me jagame avalikusega. Ehk siis seda võetakse osana sellest küsimusest, mis me siin arutame. Kui on eraldi see küsimus, ehk siis ta ei sobitu selle eelnõu avalike vastuste osasse, siis vastatakse selle tähta jooksul, mis õigusaktides on ette nähtud. Ma küsin, mis kuupäev? Te olete see aasta otsu kohe rääkinud nüüd tümarat juttu ja kohe niimoodi, ütle mulle kuupäev. 1. detsember, 1. jaanuar, mina esitasin küsimuse, mis kuupäevaks ma selle vastuse saan. Rõuge valde esitas palju küsimusi, mis kuupäevaks on see näha, mis te neile vastasite. Kas te saate täpselt, mis küsimusest või kirjast te räägite? Kõik ettepanekud
kõige keegi esitaks vist 62 küsimust, aga ma aru sain, seal härra laotas see ruttu protsente maha, ei saanudki aru palju, lõpuks siis aegas alles jäi, mis aksepteeritakse. Ma küsin tegest 5 kord, mis kuupäevaks te panete küsimuse ja sellele vastuse taha. Ja aitäh, nüüd te mõtleteks ju selge seda sama tabelit. See avalikustatakse hiljemalt, siis 19. oktoobriks, kui see valitsuse istungil heaks kiidetakse, seda võetakse lisanduva dokumendiga, ehk siis on valitsusel laual, kui see otsus tehakse. Ja hiljemalt, siis 19. oktoobril. Viis suutükki, mida te siin, viis tükki tuleb ennud see Nursipalu, mida te ennast väitsite, et need jaoks on inimesi vaja. Ja mina ei näe küll meie iive poliitikast, et kuskid mõjalt, et Eesti rahva arv nii palju suureneb ja kaitsevägi peaks suurenema. Jah, liitlaste arve. Et minu Eesti seisukoht on see, et... Eelkõige liitlastele. Seda harjutusala on vaja Eesti kaitseväele, Eesti kaitseliidule, kus on vabatahtlikud. Teie õed ja vennad, kes on kaitseliidus, nemad vajavad seda. Eesti teine brigaad vajab seda. Eesti enda ajateenijad vajavad seda. See ei ole mingi jutt selles, mida liitlased vajavad. Kuulge, palun olge ajaga adekvaatset juttu vähemalt, kui te vähemalt tõusud püsti. Nii, kallis Võrumaa rahvas. Öeldakse, et lambad. Siin olijad ei ole lambad. Lugupeetud memmed, taadid, kes te olete siia tulnud. Mehed, naised, noori on vähe. Paljusid noori ei huvitagi. Teate, mul on teile väike lühike jutt. Lugupeetud sõjarad. Teate, minu vanaisa, kasuvanaisa, mu ema oli ühesõnaga lastekoda laps inimeses. Minu kasuvanaema või vanaisa oli Kohtla-Nõmme kooli direktor. Kunagi. Peksti KGB poolt segaseks. Nii. Mul oli kodus seina peal maakaardid. Kuna vanaisa oli kooli direktoriks. Seal maakaartide pealt jäi minule nii palju külge. Kui te kõige aeg ja lugupeetud kõik saalis viibijad, panete köögis söögi laua juures seina peal. Euroopa poliitilise kaardi. Saab aru, jah, poliitilise kaardi. Ma usun, et jõuab kohale sellele mehele kasel. Nii, kui see poliitiline kaart on sul seina ja nüüd sa lood siia Vene piiri äärde, lood selle nii-öelda militaarkeskuseks, ju tulevad liitlased ja linnakud ja kõik ja koha ja isegi ise liikuvad suurtükid on olemas. Väga tublid. Kui te nüüd vaatate piiri ja kui te vaatate oma tegevusi ja siis põhjavesi, oi mustoonekurg ja oi mis seal kõik on. Kas te ise aru saate? Kurat 20 aastat käib, me oleme sõjas, oi näe venelanes juhuke, oi me oleme sõjas. Selle asemel, et olla väärikas, mitte riigikogus tola mängida, terve valitsusega, võtke, pange video järel, mis riigikogus toimub, kas infotunnis või midagi, kas teil oma läbi ei hakka või? Selge, kas teil Nursipaluga seoses oli? On küll, ära sega vahel. Vastu vidi, ma... Mul ei ole aeg täis või? Mul ei ole aeg täis või? Pärast räägi. No kaks hakkama saab. Nii. Ja kui see poliitiline kaart on sul seina peal ja sa seda kaarti vaatad ja te hoolite mingist põhjaveest ja ma ei tea millest. Rahvas räägib raha, ei tea kas kannate üle, kas seda teist. See rahvas, kui läheb Madinaks, kutsute need NATO sõjardid, kes Afganistanist põgenesid ja kurat jääb Süüriast ja Liibiast igal pool. Kas te vennad aru saate, kui siin
Nüüd toote ja teete ja lasete, kui siin läheb madinaks. Öelge, vennad, mis jääb nendest inimestest alles? Prügi, praht, mitte kedagi, teid arvugi mitte ei huvita mingisugune põhja vesi pohvadega jõhvita. See on prügi. Te teate ise ka suurepäraselt, aga te mõtlite tola. Jah, küll. No. Te ju aru saate. Lõpetame. Kui see madin lahti läheb, ära sega vahele. See sõimamine ära. Ära sega vahele. See ei ole sõimamine. See ei ole sõimamine. Sa viidad praegu aeg. Ei, mina ei viidad. Võtad minu aeg. Sina viidad. Oja, kui kinnis. Sina ei viidad. Nii. Ja kullakesed, rahvas. Küsimus ei ole mingisuguses rahas, küsimuses ei ole laste aias, mida siin natukat, ma ei tea, finantseerivad ja kõik vaad. Kui läheb madinaks, te kõik kaote, te olete praht. Läänes on kahe tänava peale kokku, rohkem rahvas kahe tänava peale, kui meil terves riigis. Ja me räägime siin põhja veest ja ei tea palju selle taluest raha saab ja hoa ja ma ei tea mida. Kui läheb madinaks, kaob see rahvas. Siin jääb prügi, tolm jääb maha. See maa kaob ära. Pärale ei jõua, kui jõua, kui on nii raske aru saada. Te teate ise väga hästi. Aga näitle, olete te voome. Me räägime siin kaitsevõimest. Mina olin väga eeskujulik noorkotkas Võrumaa Kaitseliidus. Lausa juhatasin Võrumaa nii-öelda vägesi üle riigilisel siis nii-öelda võiduga võtmises. Kaitsevõime algab sellega, et kas inimene on südamest valmis kaitsma oma vabariiki. Aga kui need mäegijad siin, nagu lambad, mäegivad lihtsalt suvaliselt riigi poolt ette antud sõnasi, siis palun vabandust, ma juba kahtlen, kas ma olen patrioot või mitte enam, kus oli kõige rohkem metsavendi. Võt need olid Eestima kaitsjad, hoidjad. Siis, kui Eestimaad on veel olemaski. Ja minu küsimus on tegelikult rohkem sotsiaalse plaani pealt, et see on minul selge, mida Eesti sõjavägi või kaitsevägi saab ja mida tegelikult annab see riigile Nursipalu. Aga minu küsimus on selge, et mida see annab kohalikule rahvale ja kuidas see mõjutab kogu Võrumaa. Kui nüüd räägitakse, et siin kohalikud koolid pannakse kinni või väikekoolid lähevad järjest kinni. Samas kui Tallinnas räägitakse, et oodatakse pikkas perspektiivis 100 000 inimest lisaks. Ja noh, arvatavasti, kui Võrumaa on ju tegelikult turismindusega, siis kui turistid lähevad, kus inimesed tööle hakkavad, kas see ongi see 100 000, mis Tallinnasse juurde tuleb? Et on vaja uusi kool ära jääda sinna. Ja noh, selles suhtes ongi küsimus, et kui antakse nüüd 2 miljonit, 3 miljonit, 10 miljonit, samas kui maksud ja kõik asjad tõusevad, kas see on siis mõjunud aukude täiteks põhimõtteliselt? Ja ongi küsimus see, et millisele nii-öelda pikka plaani investeeringud, mitte ainult rahas, vaid ka otsused, mis aitaks kompenseerida võimalikku sissetuleku ja rahvastiku kao. Et meil oleks siin rahvas jääks alles. Kas on mingid plaanid selles suhtes, et siin on uusi töökohti? On ka töökohti, mitte ainult ütleme selle nende hoonete koristaja kohad, vaid ka teistele inimestele, kes on ütleme spetsialistid ja nii edasi. Kogu sellest esikluses ja ka ütleme ajakirjalisest juttu pole ju sellest rääkida, et mis see annab kogu meie, ütleme kohalikul rahval, kuidas see on saavust välja tulema. Jaa, aitäh. Ma vastan vaatega nendele taristuinvesteeringutele, mis Kagu-Eestis tehakse. Et Kagu-Eestis on järgmise 5 aasta jooksul plaanitud circa 200 miljoni euro eest taristuinvesteeringuid, seda nii Tartu ümbrusesse,
kui ka siia päris kagunurka. Lisaks sellele loomulikult tegevuse intensiivsuse kasvuga siin piirkonnas tarbime me ka rohkem teenuseid. Selles osas, kuidas rohkem kaitseväega ja riigikaitseinvesteeringutega koostööd teha ja sellest kasu lõigata, selles osas on lähiajal plaanis kohalike ettevõtetega teha üks rääkimine sellest, kuidas osaleda hangetel, kuidas teha pakkumusi niivisi, et ka siit regioonist ettevõtted saavad sellest kõigest osa. Küsimus on Rikkurile, kuna tema antud mul vastutab selle dokumendi eest, mille ta on kirjutanud. See muudutab siis vaade üleandmist Nursipalu harjutusväljaku laiendamiseks. Et üks hommik siis 8.45 oli dokument allirastatud kaks tükki, eks ju, kus te siis palusite keskkonnaministri Madis Kallase, et kõik need harjutusväljaku alale jäävad maad kaitseministeeriumile. Oli nii? Oli nii? Ma kella aega teile peast mõnetada, kui ütlete, et see on üldse võimalik, kas see ma üldse, et olen kella 8 tööl. Ja, no nii, see on selge. Ja muuhulgas me nüüd praegu teame, et siis huviala piiri on korrigeeritud, eks ju? Aga mis kokku ei lange? Ei lange see taotlevate maade hulk, eks ju. Te olete teadlikud ideaali sellest, et umbes üle 200 hektari kuulub harjutusvälja piirist väljas pool kaitseministeeriumi valitsemisele, eks ju. Aga paraku see harjutusväljaku piir on ju, läheb sealt maade keskel, eks ju. Ja nüüd minu küsimus on, et kas kõik need maad, mis on täna kaitseministeeriumi valitsemise, aga jäävad harjutusväljakust välja poole, antakse täpselt harjutusväljaku piiri järgi tagasi. Kui enne taotleti need keskkonnaministeeriumid, mida nüüd enam ei ole, siis millisele ministeeriumile ja kas järgitakse täpselt harjutusväljaku praegust välispiiri, mis on korraldusega kehtestatud. Ja küsimus aru kehtestatav. Küsimus selgelt aru saadav. Kaitseministeeriumi valitsemisalas on päris palju maid ja suur osa nendest maadest muuseas ei ole harjutusalaga seotud. Ma vastan ära, et ja need, mida me oleme tollasest keskkonnaministeeriumist, praegusest kliimaministeeriumist küsinud, me oleme küsinud kinnistute kaupa. Kinnistute siis piire ja harjutusala piire ei pea kuidagi segamine ajama. Harjutusala piirid on need, mida me oleme taotlenud selle korraldusega, Vabariigi valitsuselt. Kui Vabariigi valitsus selle korralduse heaks kiidab, siis harjutusala piirid jäävad nendesse piiridesse. Mis ei tähenda seda, et kaitseministeeriumil ei ole muid kinnistuid. Kõik on. Nii et seal ei pea kuidagi. Ja no see on nüüd see, kas see on nüüd kaitseministeeriumi, kliimaministeeriumi, sotsiaalministeeriumi ja kellegi teise valitsemisalal, need on riigimaad. Et, ja selles mõttes ei ole vaja kuidagi siin nagu piiri vahele tõmmata. Aga ma ei saa, et kui ma saaksin selle küsimuse nii-öelda igast aru, et mis see iga on. Kui see ühendustee jaoks vajalik teema, mis on meil täna teada, kuna teile enam on valmis, eks ja teile on eraldi projekt selle jaoks, siis antakse kõik ülejäänud maad tagasi teisele ministeeriumile. No üldiselt on minul väga lihtne arusaamine, kui meil ei ole seda maad vaja ja keskkonnaministeerium tahab seda ise valitseda, palun väga, nad võivad seda ise valitseda, riik on riik. Valdus. Eks me siis peame keskkonna või siis uue kliimaministeeriumi läbi rääkima, et kui nad tahavad, saage, palun saage kõikord sellest aru. Ei, see ei laienda piiri. Palun saage aru ühest asjast, kui me küsisime kinnistuid üle, kui me tahaksime nüüd kinnistuid poolitama hakata, siis see tähendab detailplaneeringut selle kinnistule, tähendab katastri üksuste uutmoodustamist. Kui me praegu oleme näinud ühe piiriga, kui te püüate nüüd eelkida, et me oleme läinud ühe harjutusala piiriga ja kui nüüd üks kinnistu näiteks, mis riigile kuulub, on olnud suurem
aga meie piir ei lähe nii kaua, et siis veel kord me oleme küsinud ja keskkonnaministeeriumilt olla nüüdselt kliimaministeeriumilt need maatükid, mis on harjutusalaga seotud. Kui on soovi kliimaministeeriumil ilmtingimata neid hakata tükendama, siis mõtleme veel kord, minul ei ole nagu otsast mingit soovi, et me ei võiks seda kliimaministeeriumile tagasi anda. Aga saage aru, riik on selle maa omanik. Riik on selle maa omanik ja seal ei ole, veel kord, seal ei ole mitte mingit vahet, kas selle valitsajaks on keskkonnaministeerium või siis nüüd kliimaministeerium või on kaitseministeerium. Aga seal oli öeldud maad üle, Madis Kallas ütles, et kõik ülejäänud maad, kaitseministeerium ise vastutab maakorralduslike tööde eest ja need antakse eraldi inimestega tagasi, kui selgub, et need jäävad tee vajadusest üle. Kui, veel kord, kui kliimaministeerium ütleb, et ta tahab neid tükke tagasi saada, siis me peame hakkama neid... Mina arvan, et see ei ole väga mõistlik, ma ütlen teile otsa, et minu arvates ei ole see väga mõistlik maksumaks raha kulutamine, et me hakkame nüüd tegema katastreid eraldi selle pärast, et me anname mingi tükikese kliimaministeeriumile tagasi. Ja see mõttes, et kui nad soovivad, nad saavad, mul ei ole midagi selle vastu. Eelmistel koosolekutel on olnud juttu sellistes asjast nagu mõjuala, kas selline on mõiste endale alles üldse. Ja kui on see mõiste alles, siis enne oli see 2 kilomeetrit, kui võiti mõelda. Kas on mingid kompensatsioonimeetmed inimestele, kes elavad selles mõjualas, mitte selles seesalas, mis te käest võtate? Enne oli juttu, tahtakse altnaraha või üle, selline juttu nagu ära kadunud. Kas on konkreetseid meetmeid ja kes nende üle otsustab? Valdsab raha, aga mis inimesed taasavad raha? Aitäh. Ja aitäh. Ei, see sõnnes, et me oleme jätkuvalt nende kolme kompensatsioonipaketi juures. Esiteks see 10 miljonit, mis tuleb oma valitsustele. Teiseks, iga aastaselt hakkab tulema hakkab raha, mis on siis vastavalt just nimelt harjutusala pindalala ja mõjualas elavatele inimeste arvule. Ehk me oleme mõjuala viimus 4 kilomeetri peale, kuna siin, ehk me arvutame siin mõjuala 4 kilomeetrit. Just nimelt, ja meil on üle Eesti, kui ma lihtsalt selgitan siis lahti selle, üle Eesti on erinevad harjutusalad. Erinevatel harjutusaladel me kasutame erineva kaliibriga relvasid. Nüüd sellest tulenevalt on erinevatele harjutusaladele loodud ka erinevad mõjualad. Ja kuna siin ja ka keskpolügoonil kasutatakse või siin on plaan hakata kasutama 145 mm haubitsat samamoodi, siis siin on kõige suurem mõjuala, ehk siin on 4 kilomeetri mõjuala, kus me arvutame välja siis... Kas inimesed saavad kompensatsiooni, mis sa teusel? Ma kohe jõuan sinna. Ma ütlesin, see on teine. Et see on iga aastane. Ja kolmas on tõepoolest see, mida me oleme siin arutanud ka Võrumaa arenduskeskusega, et leida siis võimalus selleks, et inimesed saaksid näiteks aknaid vahetada, näiteks muid müramehelendusmeetmeid, et selleks me otsime praegu seda kõige paremat juriidilist formi, kas me saame selle raha üle anda Võrumaa omavalitsuskeskusele või me peame selle tegema läbi EAS-i kredetsi ühendasutuse või mingisugune muu meede, aga jah, tuleb meede inimestele otse ka. Suunda harjutus välja arendatakse praegu samadel kaalutlustel nagu Nursipalu harjutus välja. Oht Eesti julgeolekule ja riigikaitse võimekuse tõstmise vajadus on ometi üks. Ent Suunda harjutus välja puhul algatati keskkonnamõju strateegiline hindamine eelmine aasta maikuus. Nursipalu puhul on keskkonnamõjude hindamine jäetud algatamata ja seda sisuliselt ka kaalutamata. Küsimus, miks haldusorgan käitub sisuliselt samas situatsioonis erinevalt? Suunda harjutusvälja asutati juba 2015 ja juba asutamisotsuses on öeldud, et harjutusvälja nii-öelda välja arendamise eelselt tuleb see planeerida riigi eriplaneeringuga. See on sinna sisse kirjutatud ja selle tõttu on see riigi eriplaneering algatatud ja ka käimas. Nursipalu puhul me oleme täna üsna teises olukorras, selles mõttes algatamise hetkel me oleme täiesti teises olukorras, mis tõttu me hakkasime juba väga alguses otsima lahendusi, kuidas seda teha kiiremini. Ja täna on meil seaduses olemas riigikaitselise nii-öelda erandi variant. Ohu olukorras, julgeoleku kaalutlustel, ohu hinnangu alusel on võimalik planeerimisseadust rakendamata ja selle osaks on ka siis see keskkonnamõju strateegiline hindamine liikuda edasi teistmoodi. Nagu me antud juhul ka liigume, ehk planeeringut ei koostata, aga mõjud hinnatakse. See ei tähenda, et automaatselt keskkonnamõjude hindamise juhtimise seda on selles eelnõus väga põhjalikult põhjendatud. Üks julgi, et selleks, et kõik need relvaseaduse nimelt alused, mis annavad võimaluse planeerimisseaduselt kohaldamata, saaks täidetud. Jaa, kas oodna puhul te algatasite, kui nüüd on võib sama
Soodla puhul ei olnud seda seaduses sätet isegi veel olemas ja Soodla puhul ka samad asjad. Kas te räägite keskpolügoonist või Soodlast? Ma räägin Soodlast. Mis siis toimis eelmise aasta suvel, mis dokument siis seoses Soodlaga vastu võiti eelmise aasta suvel? 2022 suvi kehtestati keskpolügooni liige eriplaneering. Aga laiendamine? Mille laiendamine? Soodla. Soodla laiendame. Soodlat me ei laienda. Soodla asutati 2015, me ei laienda. Me teeme nendes samades asutatud piirides liige eriplaneeringud. Detailsest lahendusest alates, nii nagu seadus võimaldab. Aitäh kõigile, kes osalesid. Kõik inimesed jäävad siia, kes saavad vastata teie eraviisilistele küsimustele.